Aduh, si Mamat kemana ini ya? Ah, malah gerobak ditinggalin ini. Kemana si Mamat sini? Kan palanya lagi pusing ini. Mana nih anak ya? Mat, Mamat. Ngapain sih tuh nyak? Gerobak pakai didorong-dorong. Udah bener Mamat taruh sono. Mat, nih gerobak nih, naruh sembarangan aja. Ntar kalau diambil aja baru tahu rasa sama orang. Kan palanya lagi nggak enak ini. Aduh, malah pusing banget. Aduh, elah. Tuh kan, aduh. Aduh, Mat, tolongin nyak, Mat. Mat, nih Mat, gerobaknya nih Mat, ambil. Ah, nyak pinjam dulu dah, ah, biar pusingnya hilang. Mendingan nyak joget-joget dulu dah di kebun nih. Joget dulu, mendingan enakan joget nih, musiknya enak kayaknya nih. Kanan kiri, kanan kiri.